On, já. Tilbúin. Já. Hvað var það sem að skók sigur? Við erum það spiluðum svona ágætlega, ágætis svona balans á myndi varnar og sóknar svona langtími saman í leiknum og það er svona lagði grunninn að sigur. Þó ég sé ekki ánægð með síðustu mínútur, ég fannst við hérna svona verða full kæruleysir og gera hlutina ekki með fullu kröfu. Byrjunin á mótinu, tvei sigrar, eitt tap, er þetta undir væntingum, yfirvæntingum, parinn? Já, já, þetta bara í sjálfu sér, þú veist, við maður kannski ekki dendilega að velta svo mikið fyrir sér þannig laga þessum hlutum. Við náttúrulega erum bara með svona ákveði markmið í huga og hérna, ég bara svona á áallum hvað það var varðar. Við gerum okkur besta í hverju leik og svo reynum við bara að vinna á þeim og sem við vinnum með það eða þjóðum. Markmið er að vera bara betri með hverjum leikunum, hverjum mánuðunum sem líður og vera bara betri eftir sem við betur enn í handa vetur ná. Veistu, erum við ágætt spreytt í hópnum, er það rétt metið? Já, já, við erum með góða breytt og erum margir leikmenn sem hérna, eru í öllum leikstöðum nánast og hérna, ákveði jafnræði, margir svona, já, svona svipaði getur og við getum leikt okkur að breyta skipulagi eftir kannski hver aðstæðingurinn er og síðan alltaf að það eru bara að líka læra þetta inn á það og það fyrir líka sinn tíma og ég þarf að það gerist og við verðum betri í því líka þegar við erum. Fyrsti heimaleikurinn í Ljónugrunni, ansi langan tíma, hvernig var tilfinningin? Já, ég hóða bara mjög góð. Það var hérna okkur fyrir fyrirvildi í maður í dag og sem er bara góðsviti og hérna var mikið til okkur og ég bara naut mín hérna ágætlega við hérna í Ljónugrunni langan tíma og hérna en eins og ég segi, ég bara hérna var góð sigur en við hefum kannski getað að spila betur svona til lokaleiks af hans mér en hérna við lögum það bara, vinn. Það var rétt.